Ing tutuking programa, mituringan yang rated PG. Kailangan ing patnube at gabe ding pengari para karing kayanakan a manalbe. Mayap a oras, kabalen. Kayang taming mabilug a puwersa ning One Media TV 44 Pampanga, babie la reng makapanaun at lokal a istoryang dapat yung abalu, kapamilatan ning garantisadu, kumpletu ampong balansing impormasyon. Oreni pu reng balitang mekalap ngening Martis, April 16, 2024. Yaku pu i Benny Ginto, at iti ing News Force Pampanga. Ngening ugtu ning Martis, April 16, 2024, personal lang minta king Comelec San Fernando ding mitatang dina Rodolfo Bong Pineda at Second District BM Mylene Pineda Cayabyab bang ilipat ing karelang voter registration. Ayni ing istorya nang Patricia Mamangun. Eksaktong alas 12 ning ugtu ngening Martis, April 16, inyang datang ya ing negosyanteng i Rodolfo Bong Pineda, kayabe ing anak a i Second District Board Member Mylene Pineda Cayabyab, keti king City Hall ning Syudad San Fernando para king transfer o pamaglipat king voter registration. Diniretsu la reng mitata king opisina ning Commission on Elections o Comelec para king prosesu ning karelang pamaglipat king rehistru ning pamagboto. Nung nukarin, i City of San Fernando Election Officer Attorney Jun Giao ing minarap kareti. Barangay Dolores, Syudad San Fernando, ing makarehistrung address da reng mitatang a Pineda, a orihinal a makarehistru o magboto king balen ning Lubao, a saklo ning kaduang distritu. Atyu ya naman ing asawa nang Board Member Cayabyab a i Archen Cayabyab, a linipat mu naman ing rehistru ning pamagboto king San Fernando. King malagad a pamikatagun, tinanggap yang makuyad a interview i Pineda ibat kareng local media. Kabilang kareng pekibatan na niti ing sangkan ning pamaglipat king San Fernando. Alam mo, gusto ko talagang bumoto rito para mapasunod ko rin ibang gusto kong mangyari dito. Di ba? Dito sa pangkasalukuyan, eh, yung mga ibang bumoto dito sa administrasyon na to, parang hindi tumama. Parang hindi tumama. Di ba? Parang lang, ha? Parang. Ayon sa kwento lang. Sakaling boboto ko rito, at boboto talaga ako rito, baka mayaya ko sila sa tamang pagboto. Ayan naman. Ala ne mang pepasyag ing negosyante dikil king planu king pulitika. Alam mo, ang mangarap ng mabuti, napakaganda eh. Di ba? Siyempre, malinis ang pangarap natin. Di ba? Nakita mo yung Lubao, kahit na paano, maganda. Yung Kapitolyo, maganda. Baka mapangarap natin San Fernando, maganda rin. Ganun lang, di ba? Sentro, kapital. Yun lang, yun lang. Wala pa ako ron. Boto pa lang ako rito. Boto pa lang. Boto pa lang. Alam niyo naman, hindi naman ako tumakbo, hindi ba? Oo, eh, kaya hindi ko pwedeng sabihin sa inyo, tatakbo ako. Pero register po. Register lang muna. Samantala, agpang king ikuang report ning news team, opisyal neng binaba o mig-resign king pwestu i Board Member Mylene Pineda Cayabyab king Sangguniang Panlalawigan inyang Lunes, April 15. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutu king balen, susuyu. Kinilala na la ning Holy Angel University kapamilatan ning College of Criminal Justice Education and Forensics reng Law Enforcement Unit at personnel king Central Luzon. Pakibaluan ing detalye king balita nang Tricia Cruzado. Penimuna ne ning Holy Angel University College of Criminal Justice Education and Forensics ing pamamie galal o parangal kareng law enforcement unit at personnel a meganap king Holy Angel PGN Stadium anyang milabas a Biyernes, April 12, 2024. Layun ning eskwela na dapat lang kilalanan ding talagapag-obra at talapamuntuk ding meyalwang ahensya lalam ning law enforcement agency na ing katapatan king karelang katungkulan yang papairal. Ang layunin namin, ang goal namin was to make sure that we can recognize law enforcement and the officers and also the units who are doing good work. Marami sa region natin and nahirapan pa nga kaming maghanap ng ano, ng mga winners, mga finalists kasi sa dami ng mga very qualified. It's the first time for this particular category. Pero sigurado ito na uulitin natin every year. Kailangan ng tuloy-tuloy ang parangal. Iti ya pa mu ing mumunang pamikatagun na penimuna na ning mesabing unibersidad. O reni naman ding mepiling awardee kaybat ning masusing pamagaral at pamanaliksik. Kabilang naman kareng tinanggap rekognisyun i Jail Chief Inspector Cliff Richard Torres ning Marilao Municipal Jail king Bulacan bilang Gawad Pinuno o Leadership Excellence Award. Sir, napakaganda po ng mga ganitong awards para po sa mga personnel po natin sa field para mas mapagbuti po ang ating mga serbisyo na binibigay po natin sa ating mga clientele. Aku pu i Trisha Cruzado para king News Force Pampanga, balitang tutu, king balen susuyu. Binita ning Bureau of Internal Revenue o BIR na mika makuyad mung pila inyang tauling aldo ning pamagsumiting ITR o king malagwang salita, ditak la mu reng meg-last minute filing. Ayni ing balita. Pagmaragul ning Bureau of Internal Revenue o BIR na mika makuyad mung pila at mabilis a prosesu king taluing aldo ning pamagsumiti king annual income tax return o ITR inyang Lunes, April 15. Agpang kang BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., iti resulta ne kanu ning patupad dang digitalization. Dagdag na pa niti na marakal kareng migpasa king karelang ITR kapamilatan ning online at mas meritak na la mu reng mag-manual filing. Bayu pa kasi kanu ing taluing aldo inyang April 15, atyu na king 95% ing mekapagsumiti king karelang income tax return. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen susuyu. Atin pa mangapaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Panandaman ing El Niño. Kuntoru papali o mitatas ing temperatura, daragul mu naman ing pamangailangan king kuryenti. King daragul a demand king kuryenti, a sangkan ning paneng pamangamit kareng appliances kalupa ning aircon, freezer at refrigerator, asahan tamu naman na siguradung tuki ing kimut ning presyu ning kuryenti a manibatan king wholesale electricity spot market. Inya naman, papaganaka ning SFELAPCO kareng anggang consumers ing paniguradung pamagbayu ning konsumu at presyu ning kuryenti balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kekaming Facebook page para kareng latest advisory. Metung a paganaka ibat king SFELAPCO. Deni pa ring balitang dapat tamung tutukan. Miragdagan lang 70 reng bayung miyembrung abugadu ning IBP Pampanga Chapter. Ayni ing istorya nang Patricia Mamangun. 70 abogado ing kinilalang bayung miyembro ning Integrated Bar of the Philippines o IBP Pampanga Chapter inyang Sabado, April 13, king Heroes Hall king Syudad San Fernando. Kabilang kareng 70 new lawyers reng adua a linub kareng 20 topnotchers king pekatalwing bar examinations. I IBP National Executive Director Attorney Jose Lotilla i megsilbing guest of honor at inducting officer. If you will read the Common Law of Justice Oliver Wendell Holmes Jr., his line from the common law says, "The life of the law has not been logic. It has been experience, the felt necessities of the times, the current moral and political theories. These, including the biases of judges." Midakel la namang mensahe dina Attorney Maria Imelda Q. Tuazon, ing OIC Governor ning IBP Central Luzon, at Attorney Jose Teodoro a megsilbing tubud na namang Mayor Vilma Caluag. Remember that the ideals of our profession are not just words, but guiding principles that should shape every aspect of your practice. Uphold ethics and integrity, navigate challenges with determination, and actively engage with your community for support and mentorship. Menimuna king welcome rites reng opisyal ning IBP Pampanga, a panimunan ning presidente a i Attorney Alejandro Buan. We can't wait, and we are excited to see you actively involved with the different committees and projects of the chapter. Your fresh and innovative ideas, passion, and energy will definitely contribute in providing quality legal services, especially to our indigent clients. Kabilang kareng sinumpa bilang bayung miyembro ning IBP Pampanga, ing ninth placer a i Attorney Grace Abigail Bautista, ibat king Angeles University Foundation, at ing 13th placer, Attorney Marvin Joseph Ocampo, ibat naman king University of the Philippines. Metung yang pamikatagun iti na mitipun-tipun la king metung a okasyun reng bayu at reng beteranung abogado king Pampanga a magsilbi king pribadu at pampublikung sektor. Dininan la namang pamagkilala king programa reng abogadung memie dangalan king organisasyun, kalupa da ri dating Angeles City Mayor at ngeni CDC Chairman Attorney Edgardo Pamintuan, dating Solicitor General at Justice Minister Estelito Mendoza, former Court of Appeals Presiding Justice Remedios Salazar Fernando, dating CONCON Delegate Attorney Rick Sagmit, dating CDC Vice President for Security a i retired General Ramsey Ocampo, dating IBP Central Luzon Governors Attorney Wilfredo Untalan at Attorney Peter Paul Maglalang, dating IBP Pampanga Chapter Presidents a dina Attorney Atli Veray, Attorney Orlando Pangilinan at Attorney Wilfrido Mangiliman. Dininan la namang rekognisyun reng kapartner king PNP CIDG para king matagumpeng kampanya kontra peking notary public. King salukuyan atyu na la king 1,267 reng miyembro ning IBP Pampanga Chapter. Kareng milabasang banua, tinanggap yang galal ing organisasyun bilang best chapter king mabilug a bansa. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutu king balen, susuyu. Paraisu da reng migratory birds ing Candaba. Inya naman mekilala iti mabilug a bansa bilang bird sanctuary. Keni na la mu mayayakit ding mapilan ayup a mikukonsiderang endangered, ding salaksak at bathala. E naman lumaut king bird sanctuary a iti ing Candaba Swamp. Nung nukarin king gilid na niti pilatan ne ning Pampanga at Bulacan. Keti antimo malaut sibilisasyun uling alang internet cafe, fast food chain, o ATM machines. Makanyan pa man, migit a kasuelu king akit mung santing ning lugal. Ing ausan da namang White Rock king Mount Arayat ing metung karing paboritu dang destinasyun ding sisibul a mountaineers. Mayakit kasi king parting ini ning bunduk ing masanting pamag-albug ning aldo at apagmasdan ya ing Ilug Pampanga antimong dambuhalang lubingan. Ali ya mu iti masanting a lugal piknikan, uling keti milyari ing maragul a parti ning kasalesayan, nung nukarin megsilbi ya iting kampu da ring sundalu at rebolusyunaryung Pilipinu. Kekatamung pakibaluan ing bili ning panaun king lalawigan kilub ning 24 oras. Panandaman pa mu rin ing matas a temperatura king bansa. Makanyan man, agpang keng DOST PAGASA, akakit ing maulap a banua a sangkan ning low pressure area king kilwal ning Philippine Area of Responsibility a mamapektu king parti ning Mindanao. Pero mababa ing tsansa na maging yang bagyu iti. Keti naman king Luzon, kabaligtaran uling alus alang ulap ing akakit keti at malawut ing posibilidad a mikauran king kekatamung lugal. Kabalen maging parti ka king pamagbalita keti king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyu o reklamu king kekayung lugal, malyari mung ikuwentu o isumbung kapamilatan da reng numerung mayakit king kekayung screen. Malyari mu namang mag-post king kekaming Facebook account. Panalakaran ning News and Public Affairs Team ning One Media TV 44 Pampanga, ing adinan kayung matas a kalidad ning lokal a pamagbalita bilang panatang serbisyu karing sablang Kapampangan. Ailben yu la ngening Martis reng mekalap a istorya keti king probinsya. Yaku pu i Benny Ginto, at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen susuyu. Panandaman ing El Niño. Kuntoru papali o mitatas ing temperatura, daragul mu naman ing pamangailangan king kuryenti. King daragul a demand king kuryenti, a sangkan ning paneng pamangamit kareng appliances kalupa ning aircon, freezer at refrigerator, asahan tamu naman na siguradung tuki ing kimut ning presyu ning kuryenti a manibatan king wholesale electricity spot market. Inya naman, papaganaka ning SFELAPCO kareng anggang consumers ing paniguradung pamagbayu ning konsumu at presyu ning kuryenti balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kekaming Facebook page para kareng latest advisory. Metung a paganaka ibat king SFELAPCO.